Obuhansu bw'omuguzi omurobiri okuba yabaibuli ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomenyate o Nayaeteire mwancho muligirire na inde tumeranire aso murubiri Nayaeteire okoretwa mona inche Sara Nyarangi Ontita litukoria rero nigonde ase kinyorogia kibabe ase wadi ya Bugisero North egotoka ase constituency ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii nonde no musao ya mwancho muligirire kwana koruara osiria network kwana koruara osiria memory yao ange omwako mugima ayuna aromagani onega iga Nayaeteire aguche gusanga mona inche ngana kiyarenge weika aikire bono iga agendrete kuna koba omugima gusagendrete kuna kobwena igo gendra koba me ya Ndizi TV nero bwansu bomugusi ekarongucha okwana nere ye mase yamo tinkora chingaki ntete mwaregani egera totebinga ereningo na ndega iga inkaitule karibu sana musa mbia mwana moralia asa marita ngoro ku Costa magito nyakundi iga nonka iga ngoro ku kebabe matia ko application na yande no moralia tebile inche ni kombate myaka 21 years na kolte form for 2019 but na nyole te grade na tagete kuruabu ngachaka gotera matero gete totore kabo ntagitora ntebinga minu aino yokarenga ababuli baona kibakorukwa ase moibolione abaiboli bane tata akoroku Vincent nyakundiragira mama nero kwa Lester kwamboka nyakundi minto tole batano ninche okabere asa family asa umra nincho mokogoti okay nayo mokogoti nga igwa somete kurwa na somete school koroku primary na somete era primary school ngama gosome secondary koroko ongincha secondary school wana kero tumera tengwa ntebe tinga yegete ngaki kero wakorete form 4 ogachaka ko develop shida usokanya yako koruara gosiria network wano yuna orumugana ntetongera sengana kiyarenge na kimuchando yuchitini omwancho maligereri oligete gatasenieke eshira yane chagetekere ngorta matemu na corona chagete omutinyo saba 2020 tale 21 omutinyo saba 2020 abuno chagete ngasiria memory ngachaka goita abeboli gali tukelio ngachaka kurama abantu pakiga ikera ngari nyagitali ntameto na ikenya gitali na weboli bakongera saro amane na arwalite antali kwanja kwana gosena arwalite ande kabere one na arengereti wetere birengereli kyana byo manyagitari bagonte mono ebirengeli bingi kwa bwate bigakoraki bigasiria network ona kero kwa tugutete network nkwimanya kwa renge gose kwa gote baadaye na baibuli ngikene kiya kobera igabukire nale ena ngwanda off on yani nangwimanya bono kwetera pakiga chekera se ngokobno necho ngorageli guna mama ngongwale ruwa singorara gebansira narara yani kerege ntono gotene na bagonsira nangonyara gotene njebweka chinguru chala kwerera chinguru chango ngerera mota mtukana nyagitali bono keto chietororo ntorude chibasi tali chinga na baiboli konya bono to chiente ya ita accidentally bono konyara mbare bekerani batebenga gaki musipo na chitakia na waki yani mba maete egene nduga ita accidental na pa no chiba mama no molemi na tata no molemi chiba endagira aruto mugondo igata nyomba mune yokolia nara aruto mosi abantu bakawani bakasabane kyombenke bakacha kongera nyagitali rwangi nyagitali njabona nande nyagitali tima etegende yonse nyagitali keba kisi teaching and referral hospital paka bono igani ngande takande clinic utagendo kyambere Omochando Maria bana ingonyanya kira kule tole gabo kero kinde eliwachaka go develop oborwere gwatabu mutinyo saba ngakia mate yaino usichango cha obo amate mbo alenge buya anene mono abantu ngondra balenge bake batama kera ena rwate bobi
abande mondita ngo nkaranga sincerely speaking iga bono na jagete ku paka ku ebuli ngakina abaiga ngakibona jirani bona yangireiga abantu bakondora batama bakiga ikirase bono nkararaki garo nakon nakina tate mongno mamanje ngo rusindo omoyo okay kirenga kiba kukalengerera ngata bono ko rusi omoyo ngo kunestima gosendiga ngoli enkoleke endusi nali aruta matanga kita inge mate ga kenyoro akarua ronga motebiko takwanti kende akaenda karangari mongina gete bwanse mu jirani nande akamati umwana oli otwale nande kerengeli yo akaraki kwerusi omoyo tutako gendo igunki bagachanere umongina oli agasaba kirasaba mama nera gansomere buko eli bado bonko bwiranire byake abono ngenda on off lakini awuninyanze ko rilise ndo ko pains bado ninyande to ko ebigoti iko ngonchorana tiniko nyara ko tena byaigo tiniko sibeli no yanga cyanga bango nsibeli tiniko nyara ko kara kende gyonse baka ngebulya oboro gibona bokale gosena urero kyo ekona kyara to ngali yani koliki koge chwane gente kesana abante bagontama umubiro no le ni pain tingo nyara ko kara gento ntagete ento bano nekyo bobono karkwanda nyigitali ukalikirwa maliogo maliogo arana alikere lakini tanga ni kabisa nangete konyanyu nandike bagonte igo nangete konyanyu ensegi alengo nango baita iko kwalenge violent na inge violent na inge hash ngoba rwana ingo ntumuntu ago chana moteninki ntige utadiga bano penze jingo paka na nyorete ketata jitosi para chombe na mumnyoga tinga motineranze akaumia kamo gatinero moya kondesa ngamurutanze ngamuro amoro ino ando kanyanye gechara akibono nande bono nje binde bingina aba igoli bane abaja gete kondemera kire bante dio kunyamalio kine baja muna mama akabokiro nyora aramane tindikorara ngwikaranza bolede ngobachanda ngigolire nso kengende sindete kogenda umongino yo chatwasaba no mukatorikare o chatwasaba nande nere na bolede tiniko comfortable nande byachaga bono obotuko bogimana ko nyara mboge tentarai gweka barenge bagosiba chingoli jwa abantu bunabaiga bali violent kayalinga gwatingana uchingoli ko chingoli nasi betuke nango nyagitali muna bakongereza chingoli na paka jikanga taya maboko aya konyora kirengo tara ali atari ko rambo wasibetumono nasibetumono paka nyagitali igana bakwalinga violent naona inga violent yegetenga kiendo orwani nyoya no mungino mino sabana bamino ngoikera yarenge mpango bogoli kende gyonse muna bona na bogoli tiere wara kiningi korusi bachafu okay erek na tuto kwa kasokura no muturo kina moto meta ngogenda atachieti na bakongereza na tuto mwaka tata na murwaneti obotuko gete kerencheti na gitali wone ya kabere na ndiko kutange gwoti tata ni murwaneti na mama nere na arwalite bono akarwalira ni piba kabono na arwalite pressure no urero bamabere no kuborna karongo machande tumna konyana tara kora matemfomfo na kwa mbegete ko mwako mugima ando na kamenta kurwara asanga nje birangari byo eliyo kora mangana yonsiga ukumanyore gose ni chingurugete chigo cha from chingurugete chigo dol komanya na nje kirwa konte ngo batetia ko ngaina gotatika bano nango nyamalio gaya chibi chanjiro ngo nyagoriko ngara egenteke taliga gyalenge estenera wango bogo panga kirwa ja kiriko bwena abakorra garo na alingiga muna ga na aling ona nyagitali kire nkorengera libuyenje bwe kanginyo na inyoire ontu asande ne jisocha geita cyangwa za mbiri amutu kena sogete word ngasoka ngayapata ingigorere ntorande ne soche bakangita na ndengera nyagitali kai na ingo motindaro bona karo mwachaka gutumika Mario gaina kiaya kwetu Elio tona eguli koroko aropildo na 10 taps ejiji koroko pensexo nachuko nyugikira bona nachingo nyubona kuikira bona mo geto konyo kora 10 bob igoni berenkonyo
omutinyi nafunga 600 lakini kire nchire to munyagitari mwere sete motega kimuno doctor munyagitari yo ward 10 zinga ende clinic uja na mwere sana motega ki obole merumboleka na ande natigete kunywa malioga yange 15 days akaba ekero gwatigete kunywa ngaki nande ekero gutie kuyanywa nande ekorioka korioka bono kena natigete kunywa malioga aya nande na iranite ko bamuna na betete tiga buli bakagunda mapema nande bakangira nyagitari nkikwari kwangira tunywa malioga aya amalioga aya bono toro chirine ya entunda ya kabere ebesa tagete kongo bwa banga ki one to kora tingi komi kandi toja kora baka tisa nimpwe ngatiga mama kanga sakanywa na batokoranga ngamokani ngamate yaya amalioga aya one bono gokundagu aki bono chibesa cha boli mama kanti kanywa ngatukapingana nera sana paka ikera bono ngamate njini konyu ngakura matuka 15 hasa matuka ya 15 gwatigete nkikiabete kende ngianga baneli omwana lyanga bagatia nawe iboli abuno nango iwono nduriko igwana pi nduriko igwana amaga onde yarekanyu njira mate dindi gonyo wono gwikira abo bakana ndiga ja ko condition ka wasen kira wasen nali bangirite nyagita ali bona baganti ko iwike ya manande kero ndo to na gitali abuno nanya de training ngata una manyagitari kaba igana no tutobwane kanyoma lyogaya kaliendagira baide nande ntunde ya kabiri nande mbadde bakonchi bando ko nyombaga bona abana nande stress bona kina jaga kunyoma lyo family ninde stress kaja kompwata ki ngono na berega na rule school na koruara mamo jagere ko nyendagero ko nyomba ngakibona jaga bese ngakibona nkwera ngajaga kuecha ya bona no gotera bone siro liga ta kongira kanya ndara matera pero kwa politics ne love song gete alinge young boy kutoka kisi ngikatore gabo asense moyende ya kurwa bunkarosio gotero gete bono kuna jaga to gotera nyasayo ne nyasayo ne costa watera bungu ikatore gabo rokende memory yiga igo kwebe binto gose igo ko babuna musio obali moiga okora bichoka turgo emanya goemanya karakudo goemanya tata mugero tunyete malio gosekere akubwatire yaya ora tagote ungi kwa kolire abono uta gonyora ngaba igana bono chacha gakwera ta chibiche chuna kwalinde okay teotora enda somutimoko asege kekiribusyo tumanye kuira na sense moyende ya kabere onte binga yo chakire to goterera onte bino na makongweteire gocha challenges na ndonte ingankyo bange to gukora guchimoto no bugima bwao nando kwa no mwanchu muligereria wetere TV ya Ndizi TV sa mwanchu muligereria onego tuli na Costa iyo nyari twa bakagusiria network gosefa ham ale gokora ibintu ale very violent which asaba iguri bae kurinde nyasango nyakomokonya ale ngonyo kunywara maliogo no nyoko teba ko yonyora gwitera soboko nkona kunyware egere gusinya sanere na mubwire kandira ko bime ya Ndizi TV nkuira na tole mega yo konyora umutimoko omosinini to baise gusuka na nyago tumoka anya sayone ni gongolera so mubaso boigo batuko kolende na nyago tumoka baminto onye bya kongirepa omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
na Smart TV. Skania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'Omogusi. Ndizi TV obwensu bw'Omogusi. Mbia manendo mwanchu muligereria oliogenderete kuligereria ATV ekaroli meyo murubirio Nayaeteire. Litukolia lero nigo tuli ni ndugu gigekoro kwa Costa olenge so violent olikurwania abantu kulendo otigire gangondu anirinsa lakini yasango nyakomokonyale agenderere ko babu ya Costa. Nyuma tutarendo mutimoko kwate abango kwachagite gotera ushole gontereri lakini bono ntetura arante binga isabali ye kuru mutinyo saba nakikwanyare ko makonki alio kwanyare ko bakokumira na naro ebe kurua saba ibuli ebe kurua subu mabwa kawaida kurua saba sani amona abaire challenges chance asubu amate babo ibuli barunda atebe ngongira bale bya gwikara bona yana yakire ko understand nonya kitali ngon support bale esi bakonyara arongo support bale utatiga isiko ye family no abone shidere aba amate bali barororo bado mbaraga uturo chibono ye ikirite bakase bono bagunta mapi baranja kwa wachakire ko babu ndakire ko gwena paki kapidi to kambara munyagitali aga connect zero dia radio funa ko be kwembeo bali be igwete bake nali bono bajagite ku understand barabungunya gocha bali nkoranda abantu ngocha barega na kwa royo mona achaga abumba agachire haya ande challenge ndi kusama ko ngwande kwanyare ko babu challenge ndembwate ngoikere naga nikotera tali training monda go jon training nje bweka ikanto ke cho bongo na kelika na ke understand na jaga gotera but kile sio ria ria cha kile kiarere go chambwa amali wa mna ko 20 hours lakini kile nyote ngoli buje ke ma kera ria iyo boli sio ria ngo chanda nye kura go sina tebera ka kanda ka ke kiara ga singongo tingo nyare rio ko so yebes tiniko nyara bono kelkero ororo abibuli barabunkonga bali nanda mwana aro batemire sana no tulinse se family abibuli especially mama ngote mali kondwana no tata ngote mali sana sangonyara ige to mogomo kabonya gitari ngwana to ngdogora ogora mali okuru chemistry nando ire se clinic ani ire se manya gitari bambetere sindane jinango ira 6 months sindana abitu ige to mogomo muno mogomo liobete mbate mete kero kende malioga yega nka yugo chiko yikorwa eyunere challenge goikapaka nyagitali chiko yawo yigose naki ono ko nyagitali akongali moli motaririuka but ara mangi to kora etokugura moto choga yeno tokura nakibugima bubairete singechongwanta ina mukawani nyone ndagera ku nyumba anyene meteka olugo ekaera kono nakibugima bubairete no nyeno konyole ndagera anyeno konyala ni bitu obugima barabu naba wibuli babo lemererati no bakongule otatiga abana ande mbale bali skuru ande kabere bono na abagutaka gwakanirwe besa ayo mona aserigwa nandira okale kwende bona ando yonde nakalekereri lakini ngoteme uyolekereria ni jirani ya sogati kiara nale ntuminto to enge bali mono na bangeni tole uyokereri na nero tanga ndikore skuru alenge na 3.1 max akairune jirani akaramutenenera akaligel tate gas akagenda saka guchinga cyagende skuta ejibono jira chonti go cha se family jeje chikundi no litunda ongolera linde nanda no duka mune duka nerere muinoga na tukuna limdo bibate skali yake onera ngondolera mabero ngano litoke na ande liya abantu linaro arete bali bango cha bayi ngonga bainge 50 oyo ndemi oyo 200 chibaze jina chango nyago we kagana gacha nkenkenge na china tumekire ngora no ngota kagenda bono mone rally ya be tukisi de mangana ko engenta lituko lili neno lyo ko na chieto ebe sanere na ruseti ngali nere gali tukaganda nabanyagitari tukamba nambara ngabogol chiport chirigoroiga baganta ibona tolengeri kanengeri kikabere igongo lengerete we kura bono kiaruro nandi tiga kiruopi sengenchonko bweno pero kende tatu minonga skie yago kora gwateba na arasigite tata ali kiromochi ngaskia omochi wo muntu nali kiremne ani omorendi golende gotenenere bintu
tali kirigasi nkong chibasira chaka ultimate lakini chiranda 5000 na chichi kwira mwesko minori kireri na chichi chako rusiga chanda direct okay bono ngwate ba nkwige tugachaka gutera ekewe kingai kwa ruseti ekewe kemnande skuru ngunya ngocha kyalenge okotero ngwatero tunasa nasa okotero goli nanje ngata kani nsoke okotero lakini kwa politics lakini wone ka party nzuri ngaja okotero love song getana terata eyu na rindi gwate kwa gotera eyu wono December mnangolza form fana na jaga to chaka 2019 Ono otatika kabono ondote ngo mbwatereri ngarana nduna tolenze ukanda alige besa magaraki macha gogetera muna korone jite bono yake we ya chage tutarangia kurwara je kwanga kurwara mutinyo saba 2020 ono naika mutinyo sita 2020 bono mutinyo sita ngata bono ngwamwa gokoraki gotera ondo wansi tiambe kotaro kwa politics ondo wansi uraga ni gonsira ansira mono mona banta bunkalza abunga toleteni ngata bono na bongo koraki accidentally bono ngama omutinyo yo mona na terire ngama koraki garwara bono ngata kurwara Matera nguri kwa bugaga iga elio gandra to kurwara bado ngora likoro gotera nanya kurwarite elibono ntara arwara kanyana na likirense je igete bakase moralia ngeba pikotera okay ngeba ginamba ya nesimi id number ngeba utambo ngotera udiga bono na jina jaga tunya malio ga dro jina jaga te bono mna ba jaga te consent mama gande gro nyo malio ga yo ko abya kachaga kunyo malio ga ya baka famu ya collect bagande to kumeli ga sura koronyo lebesa karanyo malio bono malio ga mna jaga tukunyu nani jaga tunya materande ngoli kanse ne dire ninje kwika ngora igende bana 2 hours nande suro janchaka Tiga bono sina ikere bono iga ngunya gateba ngunya korande na kagasi ga asenkaga lakini asebe yo korose bete singo koraki tikonya lakini saka nyamu montan support esa matera yane na wiwe tenge ke uno okay na bongi wetenkero especially intige ya yense na bongo chaka kokora na gospel no tera to kusono ligete no nyino kwa gospel no kom ni nyaligete tiga asande na takire korap korag kunyango ukoligete wense because politicians nomination candidates and politics candidates and politics politicians nominations candidates and politics election 2022 right vote wisely and not friendly vote wisely and not friendly vote wisely and not friendly kuna watero kuya sana Costa ono na kiuta gete gote togandereria kegwe ke usono te tocha kuira ni skuru asengenjo bono na kwa ne miaka ya rida ne menge ya rida no gatatu aso mwabo gwanja nango na Ndizi TV mwabikira mangana ya sembe nyanga nyoru musamali umuyansirega mono muna bunterete bangu anje bansire na bangu ngire no bangire polytechnic nkole kosi ende yonse ya magoko nyendere gotera byonsi na bigo kosi ya moko ni ririe yorata ke oranje okore amangana building technology amangana construction koros nyumba chipara uso mistiri ni sote o mistiri okay igombuya bono Costa kerukende umungwana nali skugali nere ugwetera mangana mnayo ugwetira kerukende bono igotinganira chingoli utarabuya no nyumba
usikira kendo karese nyagitari y'abantu bari ore nonye madare bono ya utemanyeti aya no imanyete ngo semeriki kuriora mwe usora abantu na bagwetera mangana ao asamagi mabo amangana aya ditanganya bagucha gwetera oboriro weta mbale bagutumeka malio yo gotinde nande mbale bagucha gwetera bole ebirangeli ebingi bona chinjire chibere aso yo kunya malio yo gotinde ndonda motei abo masauri ondigerere tisukari amalio ga kiwate guna abanyagitari gose bapima barana nyansoro gutumeka echanga gose sigara ebinde ya ngosiri biri arefa mpi lakini usa kuba didi jikolia abanyagitari muna bagote to kunyara na bakonyare shide atakira karaki popungwa lakini usa ko chakana ndo kole byago na ko anda ponya kwa kule igonga babwati amachiko nande birinde buya kurwa sebinyugo birinde kiwate uno munyagitari kora igana yona nchitwa kambete munyagitari agante yigo ndora kole no kunyamalyo paka ka abantu yinga kibarante neni kyara abantu muna ncengo anda klinikali ngoranda abantu mbara konyara baro muna nalinke bono paka abantu ikwara liro bono ai wachire bya bono na last gina jide na nyato demokrasi iti onero gote muna na gate akura ama baiboli akobaita enera kati ngitari bekiera na suguri gere no ngitari ne birengere ya bwatali tali kwenda ngotuma madara kule bono asengana yao yo mwelio uchano na se aba muntu ndwensi kuligiriti wetere TV eto ya Ndizi TV onye naba bana siasa no baligiriti abantu bonsi pi ngana ya ura boli mugusi nereriye asedekeyemo otumike kamera nje ndona demo anjo moligereria Nayaeteire tiga no kolemel toka koraki to kolemel ni mechando nerororo uyo bwato mwabuko ancha na bunguru namba ya simu eyure 07 59 72 8803 nyirole ere 07 59 72 8803 Facebook na bakonyora una Costa Finance nyakundi Facebook WhatsApp arute simu anate gakora ni getondo ana bakutonya osumai egentonda ate yono yontagarete oli bwato omoyo wugwanja na bugunsira nkini talent ye na njen balenda aje gusira bakaleta abagorunze usina bugunsira ngende college njekina kina demo nje moligerelia sana aya asante mbyo mono Costa asoko ngachinga kichao na gutuanjira gwikase enka ino gaiga kibabe tari rais monto gutara mpaka mwabanda atariganire ngo tuwaka ngambia mono sana nimeshukuru asante nchumuligereria gwikirabu no twanyare ko batugusanga noyo Minto Costa uri nyare gonte umuganoye kuruna chagite kurwara Nayaeteire kurinde nandi nabwata omoyo naganite kwenda na skuru ya maboko nandi naganite kogendereria ekegwa kiaye tiga tokorega naende ejumaine gocha asomoroberio Nayaeteire okoretwa na inche Sara Nyarangi Ontita litukulia lero igona renge ase ward ya Bogisero North egotoka ase constituency ya Kitutu Chache South county ne ya Kisii unabotambe niko bagoteba kora maya ogende Kenya presidenti senators governors MPs Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira senyuma